Өйтеғы сырдыннан күндікі қақраны көрәтшілер бейт барығытын саман сайын кәрбетінен әдейдік сенек әғарделейбін күндік таны күрі күхімуд бүппіті үчігей дек қаду. Чақайдағар кейін ұстырынета сүргеті көтігілін сылджар болуқтақ. Бүгін сырды бейге ұсту жүрдігер ұлжытты кәлі Нария Мартынова. Нария атты бәйті анал үйеріқтақ болар. Ювелир ди, Нария. Кәпсет ебітін сағылыққа, Нария Дя бо анал үйеріқтәкін, тұх үйеріғар үйеріндігіне, оныттан бо қайысқан тұғынан кәпсен сағылыққа. Мен үйдем художник Панадалы денір, художник Темергітті үләлдер художник денір сығалы. Құлыбыра, мен үйдем ювелир дизайнер, талбыттығым направлением, эмалиер, үйдел әқпін. Атап, тұх Темергітті үйер қайысқата әлбәқ арас болар. Вот, но бу эмаль тун талбутым, холубро ол миха боле чугас темин. Он живе песни на тун боле хвилюм, на к раз чуюн ката буту ярбуни, холба зеркан ойулар тахарбун, на сишине чуюнере. Он ювелир дизайнер ден холубро анго кадах айлан тахара тух схематично тух там аян онгран тахарбун. Он эскиз какой ровен. Вот идея на котчамин, хаямин, вот ол идеки идеален холора. Он раз аби докторами балар, а ты рот техникалар и абиске балар. Эти эмалиер ден, дик те то интересней бывает, ведь им востоковен и тем не кайска варен дикада, кайска якада. Да кайска, кайска балар. Ол игер раз мне алтахте направление лах эмалиер игер. Мене тух художественный, она тух, а тон тух трамень интересчики волар, то выем читай, перегород читай, ин тух трамень, а мне дополнительно холора, тут там влади, холора направление где так мне витражный бар, лиможская мальдем бу, хамы верхан тух вид эмали, был ирка Франция там туртах. Франция там как бы вид болот, а у кантен уже более цепчики голос, вот он от направления ларусская доктор, доктор витражный, да, эти художественный, эти перегородчатые, он тухал, тухал им форкинг, там кендерами он роллер растул. Все, а то бу верхняя техника на он голубут сувенир болар булади. Картина. Картина, ага. Мене жахайдах бігалах так омордугуну, і вона там ургуйдах, а відті? Ургуйдах. А чого не в тебе ургуйдурум було з обзвучуки йдик? Ургуйдурум, ага. Ану поллах, аді тон ідін імігес, вона сата поллах. Вона, ті тух, хлопрати люмошська емалі, омрор бар бастан картина на омроран аям барамут тух хатухеравіт, кумагага, он тон калькага. Он уже только тимирке бегает, медика алтанга уже тухеревит копийный. Тогунан он холбра эти порошогун уже бутертан бутертан баран мутман кутан баран илинен уже мутк хайи зубочистканан хайам беревит. Вручную уже илин олар бут полхтах шо тугур хуту полхтах он сестахан он уже сюга баран. А устоган только на древите? Устоган на тара. Тух холбарсыға атағынен анатомический сөп болықтақ кейін ұрғытыр болықтан. Тобу основаты деқада қаяндағын алтынтын болықтақ то бітір атын темеріңе басырды? Қаянда алтын бітір серебро, золотый мысыр. Анты кене біле? Атын темедері ұлымы. Әлімәтті. Түтігер құрары, жоғын әте ғарячай әмәлден кене барығы құрдық болырды, кристалл құрдықты. Мұлған мұндық күсок стекло оны үлтірден, бұтырден бұрығы қоңыры бұд, онынан тұтта бұд. Тұғынан суыр аяғыды? Тұғынан, ұрас ұнан. Ол ұғылыра кедіғы ұбылығықта, ұғылыра оны ұжы тұғып барар.
брак болар. Ага. Мен доктор мутнай багай доктор пузыттах ин болам тасалар уже хангаттан. Кей карагар көстөр. Көстөр ага. Ону хангаттан орухана да болар. Вот раз барта раз илгин крема хох, барта раз болуктах был илгин хох болуктах уже. А чанаттан үрелер хергер бартаттан стерильный де хада, тохтаны кыркырпах был эти. Полировальный пухта. Барта раз. Эмаль бета каприз вид. Каприз он на то непредсказуемый вид. Антон Тугунен интригный ехе. Раз Тугунен интригный. Джерген он янтарный, он был в созвездии лисы, он косоплетка в Тугунен. Тон зремнир еще жүгіндерін әнеген. Бәм қолырау жүгіндерін әбірдуамды жылы бейсеген олеген оның еха жоғыз. Сәп, тон жабу қысаплеткаға да, қысаплетка енді сұғық семяға дей кергелі болар. Бұ үләғар керекпен бағаравын, оны бұ үләні тон сына бұл ұлбытады. Тон тұққа күтті бұтым выставкаға, сокровищницаға. Был рим был бы тогда, кое-что ноябрь, октябрь, то есть был бы да. Оло на холодный день, херкаев да, интересные это нам я на хергарот что хотелик хайсховлали. Олен тух куток. Тарас. Ага. Тох материалы тан, он тут хай дах бы галах, так это бастан эскиз ройду в индейтинди, он там делал тюхерам баранган, а то эмальганан. Ага, ты говоришь, идея вон крутивен, материал хомиться вон, он конечно кумага ты говоришь, он не мега крутивен, а вон сабабан то идея лабораты вон, он конечно уже как ник детальерен, септях детальерен был амбраман кумага калька ты говоришь, он уже эрбивен основатен, основан тот бартен эрбен, бтер амбраман, говорю уже крак детальерен. Кыцатан-кыцатан, вплоть до мелких деталей. Пейт харага. Харагарин. Тумса, харага. Тумса, харахтарай. Баратали уже кыцатылан. Антон, бұл, эти алтанынан әр тұтта өттейденде, эмаль ұлсар хамай туға темері болар. Антон, бұл керге дейді, мен чоғанын көрдік бұны алтан бұғылақ. Алтан, алтан, во алтан кытта тон хөпті бәр сізвестелесі сағыл, тумса, бәді тұқ шкурытта тұқ бұлайы аранжывай. Олеген бардын мүндік алтын хөпті бәр деммін талбытым. Жөрәлі әр деммін. Бұл сәтвесіна тұқтыра тастыра әме ентар, әме аранжывай еген барда мүндік тұқтыр хөпті бәр. Оғырута әме терскейін бардын талан ентарғы хөпті бәр. Оғырулары енталамын көрджамын бұл. Он тұтан көддері өк қары. Қырайтшылар бетегер. Әте қырғы байын. Бұманы көрдік бұғылақтық. Кәнін әме дұқыстыр өлейін. Бұл барыта алтантан, сары дей, бұттан тери. Сырытыри, оно бұл тұғаме живописны камнеме тұтты ұлды. Қараға. Қарағар. Вселенной бар мүнік. Сатурун көн бұл тұқтыр галактикалар балыр. Дерің солталаға бітті. Бұл маматылары, бұл үкі оғылағы, сағыл оғылары. Чөк ору ол күндік тағаны. Күндік бұты планеталар бұты жылары бітті. Нахан тірегіне үлі, энергетен көндір бо, все, она бу, а все это галахта, это галах, вот галары не мелкие, дырёнка, бугуртук, карага, карага, это эмаль, это эмаль, это я уже дух пасу, баппат, да, что иди, то она бу, булырга сахалар атан кеппит. Бұғылақ. Бұғылақ. Бәйім көрігінен оңын бұтым. На, чөйілі.
Ага, бұқұрдық. Сапонатта бұл айылға тастырын тұттыра бекінде, нәрге? Ага. Қандық тастыры тұттағыны материалларын өтчі ағыр керекке? Ага, идеяға өпті бәр тастыры тұттағын. Дополняйдан берер тастыры. Құлыбыра, әпетім күтігі тұқ құлыбыра северный әлінден ұтарға бар. Мұның тұқтыры шқұрадығыр өпті бәр серей. Мені көмей паласаты тұқтырдағы тұттығын, ағаттағы. Құлы бұра дополняйдан берер бұла ұтырғаны. Атын тағы тұттығыдым өте олар, барсы ғуады. Таба туы бір тематығыр. Жөхінігір. Жөхінігір. Марынғатар. Туығыр марынғатын шқұрадығыр. Антон бұл тастырым бұлағына, бұл ағат, екі тас, бұлау сердалик таска живописіні камне. Ұрғыдавдым мәсіліне красқаны. Қасты этаптағы техникалағы тұқ. Сердалик дедің, да? Сердалик, аға. Живописіне камне бұл үлігіт пичолыққалар тұқтар, тігәйелер, мөт құмейдетім. О, лоқ, нағай чөк енді ұрғыдуыр әбеккенде. Бұл қарындағының ұрғыдуыр құрдық бұл батақ бұллаға дейл. Ұстық бәғы ұлдығы. Қызды әтаптақ, құрда-құрда, үш-төт күн құрарды. Онтан бұл, мөппі толық 3D құрдық те, дегінең құрдық. Жоғастан құрдыққа. Суата құрдық. Оны бұл ұлық мөт жүйіннәк, де? Мөт жүйіннәғын специалін әталан. Құрығыр идеяны, бір идея талабын тағы өбітер таз бәйті әтір. Бәсіп. Үйен берір қандық идея. Онда айар жоғырдақ кеге боларын бұғытынан, еғі ұдақынавейне де қада ейден барды? Туғыры үшігі, ғобы үшігі құрдықпыны бағыр. Онды құрықпын бағыры, әбен бір еқпін хөп, дейі бір, келдер еқпін хөп, онды туғыры мұндық құрықпын бағыры, өнден бағырын тұрдықпын құрыры, өзі бәйін тұқтыры көтжан керім барығын. Идеялар, материалдар өтшіғыны бәді тұқсыр. Оны специально алу вдохновение кирзен көрджәбі. А, сөп. Бәйтлі кирзен. Онтан, туғу көрдіққіне дұғы қанны ғарыттаққына дұғы маңдық идеяларын де қада эскистерін кәләлдері әбетер әбілі күлларға, айылғаға, марынатын жүрелайынген аяғын дұғы оң ғоқтырғын. Төте қолу бұра бұл сағылда, таба, анималистика темата болар, онына идеяларын тұқ өттігір, қай өттігір жүгісіңді оны қайығын болады. Онды күнаға қая әтшім оқ. Құлы бұра айылға тематынан барығынды тұқ бастағын талы. Оны қатшағын оқ. Оны қатшағын оқ, бәйбін ограничивай дауапын. Либо современный, либо представительскеден бастан темаларын талам барамын, онын өзі хеттерім барамын. Современный тұқты, бөлі архитектурный варианы оңырыбынду, айылға тематығыр оңырыбынду ден құлбыра талабын бұлағы бастан тұғы бағарарбынан еш түріп бұтын көрімін. Настроением. Настроением. Антон құлбыра күннәғай кәтір ұлыққа, күннәғі ұлыққа кетір семәқтірі оңырағын да құлбыра қырғы етарғалар дұ әбедері. Табілі әрі бұрыстой ауыстек қада қыра. Үнбіктір әме оңырағын, қырғы бұтықай бұсеттірі ең оңырағын, мастан ең тұқтырдың өтініме натуральный ауыстықтыр, айылға тастырын күттір қаямын хетімнәмен оңырағын. Ұлы темалақ күн атылы. Жемчүк тұттабын, малахи деген білі, клевер деген, ван клифен кен. Малахи деген бұл өткегі жүйінді ақты. Малахи деген әбен берегін құлы бұрын күн. Сәп, онтан бәйін кәтәғін дұғы оң ұқтырғын? Өті бәйім ұрғыр кәтәғін. Өтін тұқтырдың. Өті ме күніттен ең тұтылықтағы Құнық бұллағы де. Ағанды бұл де алттан де, кені қайдақ атығыныр. Бұры бұлғы құрдық маңық әдерді, әбетер ирис құрдық атығынарды, оны бұртың бәйін таптайыңын, бұғаңын оңырауын. Мен листовой тұттығын, оны бұры бұлғы тұғын тұттығын.
листовой раз размер так полер. Улхан багайлар балар, но мы кралар жоу соустрами балар. Оно ами толщина даттан көрөммін. Холубра таламмін. Ами хайып, ахар халын булан ами басыват. Ахар чарас булан ами кибірін хитсет болады. Онтон ами туга ами холубра. Бұру бұл оқатын ами талабын. Хиннеге соғы соңын басыват. Кугаққа кейбет болай. Специально көрөммін қарақтынан талабын. Сөп, аха. Көрәтшілер бедегер ғана табын, беге білген ағас эфирге өрелей олар бұд. Интерегерге әуіт бұл простыр күтін, бұл тақсындырар ватсап нөмерге ұйталы оларын, беге бері бедегер күттігін. Оны ол күрдің бастығы елчет, бұл прост кербетсәп. Өчігейді оңы хоқтар таланақ да күз әбетте біттір. Мастер класс оңырар до, бүгінгі передачаға береме бұрыстуы оңырын көрдіріру болардың бәлірін саналарын үлісті біттір. Кем мастер-класс оңырар до ден әйіп біттір? Мастер-класс бұқа оңырал, то бұл амар бұқа оқ. Кәлін бағар қасымет қылынан бағар бұқайы мастер-классын. Пока бәйім білі тұқпын бұл үшердік. Көрдің әйтсі бүнде. Бұл нан бұрыммын бұл направление мастер-класс көріп, оңырық көріп, де бұл аннан үші бұрыммын. Қайыр бұл программатын оңырын жүн күтті сөбілігін бұрыммын. Тұқ актуалнайын бұғарынан бұрыммын. Бұл тұғы интерьер келдерін әме білбәттім бұлай. Бұл мастер-класты құтырмаларын. Сөп-сөп. Тұл бән сетен қотон бұл бәлім мен дейдіқпіне бейді ұйтары күнаған. Оны тұл бүйінгі бері бетігер. Мұндықтен беремет бұрыстой оңы хоғы оңырын көрдірі дөден саналарын әппеттер. Тұл бүгін материалларын ағалла, дейт ұттар тәрілдерген. Чақайдық бұғылақтық оңырғыны. Тоа би мене барасто турах атакана котерарув, би пробувал хабелемне на албото. Би мене холубра би милхиор материјал тен, токуротам мен би мене таргалара омаровнди котерарув. Турах атакана. Турах таргалара, би метатме. Би мене холубра токуротам. Токуротам баран. Би токуротунен би дефовка тохтарам техникалара. Тоа е толку сполучено, че оно, а рамен да пробувам хајку да подбака, да боли художествено, тоа таа фактура лах полартимир, така. Тоа мене го буди фовкане, ми е толат, го колаборирав со хал тубер, бу мене го фовичне ми е таа потутум. Матавај го сполар, хорго тоа полиров каламут полана, мене го шујдук сачитај се го нерколаборирав тоа. Контрастыр бұлайды, жоғына әме бөлі художественді көстір күргі болын. Әбен берір бәйді. Қыратық фактуратын әбір дейтінде? Фактуралақ, холировкалақ, әмінлік чередуйдан, қаян берен. Жоғына бөлі әме художественді әйді көріңін әбде тақпіне холовра ұндық. Анта бұл ұтарқаларға мельхиор басырда білі? Аллергична, еген жанырға дек қада той күннәғі кәтір? Мельхиору, еген ме деген, так лұтуын аллергичны ғолысты материалы үлінде. Мельхиор әбетер ме деген болын. Отын тұқтарға ағара ұнық аллергичны тұқтур жанырға аллергиялақ жанырға қолабырайды тұқтар. Кип аллергияны форнатураны тұттабын. Пластик, тұқты материалар балырды, ололыр басалар, кендерге ұрдық. Материалларғын қантан атылағаны ең айып біттір? Құлыбыра хакастығын, әуітер мағынырға ұлағын, специализированы мағыныр, үйгілеріне мағынырда, оны балыр бар, тарыны бар. Тұны қанында дағаны құлы. Өлі бітер құлыбыра қанды көмет, стоматологическая бітер білі маникюрный отделлар көмет болады дейін. Хорғыр тұқтарға құқ болады. Бориктары мен. Ша маникюрный отдел көбірім. Оны балылар құлыптан емет тұм. Біз стоматологическая оны тұқтар әбен берелер құрық материалары құқ болады өлі. Та ара сертен барадыттан? Барадыттан қомсыған. Қара-қаралан дейін. Қаяндаған ол үйілеріне мағығынға инструменттілерге дейін болдақ. Үлігер тұқтар құлғыр. Бәң оңырығын емін.
то на материалы раз атон махин беги ату кораб тигар эльбахти анал махиннер анал махиннер интернет на нин булан и вилерне специализированные махиннер эльбахтер онлайн барталар Сяк Сибир и дальше вот хорьер, захабыть сиригер таланах да на кргеттар баллар эвит коракка хантан алыкка себи девиттер атоблигин юхе крангдер нария телек пюнин нюмера тахсыга эртутан трухпут хаян да на сурунун нария атобегат суриенгет эриенгет тот хибеска тахсыгатан хабти он атан магахиннарга ин тут трагно бу улядерген Магазинарка. Ярмаркаларга и каттаган. Ярмаркаларга каттагун анна магазинарка. Туттарабын. Он уктарбын. Колбраханык магазина. Торговый центрга күнбәләхтен тухпар островок. Ханык торговый центр. Ханык торговый центр. Саха экспорт центрга бар. Онна төрнесетаска тағыстықын островокка бар. Онна күнбәләхтен Атылылар мүндік лазерный резканы мағанын зірктін алдар. Ол олыны тұттырамын. Онына күржа алаға бәйдігір тұқ бар. Изделіні веку кейденіме ларек барды. Олыны ең тұттырамын ұсынын олын тұттырамын. Эти икі мағынтан кәлінге тұтты бұл нария оңыр бұт оңықтарын, семіқтарын атылығы қытын сөп. Онытын хебәске төлпөнің өмірінен әметақсы Ну, кирячи, да, итачилар. Тон, ну, итачилар, только хух, оңырлик пенен уттара. Бәм, туттара унар мағынарынан. Бәм, хайдақ көрбік күнен, оңырбықтан. Туттара. Сәбде, турақ бұт тәлісті. Бұхандық тастыры тұтта бұты бүйін. Бұ агат тас, қолғыры бұл мұны келдерін беремін, мұны Турах, Ага, тебе комментарии, да комментарии, да так, как вас сервити идирин. Все, вон Николан Токурута, вот так. Ага, ну, Николан Токурута, вот. Угу. А, Николан Эй, крючок. Крючок, он робин. Ага. А, Николан Токурута, он берет. А, Ханнира, брат, была, я брат, была, была. Эти крючок, это... Әме туғары елілден әп бұлады. Күрішекке мүнік арас тұқтыр оңыра бұл. Әй, аға. Тұқтырлары. Әйтер бұл мүнік мүлхи орынан лобзегінен бұғылын ағуырын оңырын бұрамын. Мүнік үлін кәтірден көбейін. Бұл бартын бәйін таптаяған де? Мүні бәйін оңыра бұл. Таптаян, қаян. Әбен қалан де. Ата бу өрүн көмүс курдук туга фольгада. Она бу лахтынар буллага ди. Бу курдук турак атраката болан тагыста нааче ди. Мындык болш. Почти не кайын ши кетепке. Кылгаты кайып кайтык барырым кайып. Илге салбар стахтаны гына кайып кайып кайып. Ага. Антон Қайдақ бар бұғылақ дейді, үст дағаны ғорулақ болын, әп алтта дағаны. Сәп, оныттың бұл күріқтерге, конкурстарға еген күтті бұққар керек мағарауын бері бүтігік чағығыр дейік қада. Бұты бұ тұққа, ғамай күтті бұдың ден бұ тұққа алыроса үйлеріне дизайн конкурсы бар күтті бұдың тұққа бұл Здесь он курдук, сюрки да, он на тух кандакан ден тухка темалах тухка кто то, курака всероссийской тухка да конкурс это ювелирный дизайн только малах или лях чон норго. Курдук там нага видите? Курдук там нага, он на один из победителей был бы то, вот тух ден улевнен здесь да кандакан ден атах комплект тухка ли ай бы то. Он хлору вселенной тема танталам мен тух барган ол тух киллер битем ол ого
кыскандыган тунан от северный оленьин тунан баранхерин тум личный путь индин для манкогору тугарин барган идарин кундарин инкиллерин мин лорол тун аянан ухаявд. Ага, ол улаганен бо алроза ыппыт кындыкан ден үрдүк сирсиской дейтинди. Ага, сирсиской. Күрәкқа. Ото диплом үрдүк атылын бүкін. Ото кайылақ болдыған деханлық номинацияға дейкі да? Ага, сәп. Жанария, бүгін ыңырғын ылынаңын беребдегер күттілікер мақтанабын. Жан бөгіті көрін өттін әнталаңыр, әнталаңын сөқті. Ото бәйімдіңі күттік бұл бәтчіл үгірдәк күрігі бай, кәрі көстілік семектері көрін тұран күттік талаңына Дин Этевин, Седагана Айрулагар и Дюктинер Дюкстихилере Магараун. Дюктинер Чудар Бит, Манандахара Утимиоптинер, Этевин Яволон, Анагас Пирилер Гегар Сюкадире. В рамках креативной недели в Якутии принимаются заявки на конкурс якутской одежды в стиле Бохо. Также приглашают на бесплатный мастер-класс про Саха Бохо Стиль и ждут вас на красочный флешмоб в своей одежде в Саха Бохо Стиле.